mau kadongan, jumpa musai di acara Palabok Roha di kanal YouTube YKB Marhata Batak Toba. Ia renungan sadario dibuat do sian buku renungan wasiat dohok judul di parade dohok tenggan. Nama roja hamai sian hatani debata di 2 Musa 30 ayat 22 sahatu 30 lalu dohot pangodol hononna sian 2 Musa 30 ayat 25 songonoma di dok hatana disi. Iko bainomu siani miak pamiahion nabadia, miak pulung-pulungan nasinaor, mangihuton hapadean ni daun, miak pamiahion nabadia mai. Bohado pangaradio muna, tagan naing marsaor doho debata, manang tagan lau mangula di tonga-tonga ni huria. Toropado siya kita dang parade diri doho denggan, tagal lau marsaor doho debata. Parsobaon gabi holan hasomalan saping. Atong nagabi suku-suku dihitam, ahado si paradiota, molo naing marsaor doho debata. Sai doho laro, hudul dongi mulak. Ditorpukon, dipasahat debata do tolu aturan naik konulahonon ni si Musa. Ima taringot tu guri-guri manang bejana. Miak pamiahion, doho miak pulung-pulungan, manang minyak urapan. Sada sianima ima miak pamiahion nabadia. Cara mabay miakipe dia turu hodo macai nunur. Miak pamiahioni ikut dibahen, ikut dipature, sian bahan-bahan sipiliton na dumengga. Ia miyaki ima miyak nabadia. Asa holan manguras doho payas sonaka na dibagas coro do dipake miyakon. Adorang so dipake akamalim to ulaon nabadia. Ako ni miyakon dipake akamalim do lau manotas. Sianak kahatorangan non boy idauta. Songo dia debata mangaraho bangsoi para didiri dohot denggan laho marsaor doho debata. Bohado parsopota dipartikian sinuengona manginang. Di bagasan Kristus sudi aturan-aturan pangurasoni tang marlaku benuai. Ala nunga digohi tuhata Jesusi. Alay nakpe songoni. Totong do dijauhot tuhita. Asa taparade dirita doho denggan. Tapare soma dirita. Jalata sulikit. Taparade mak doho denggan. Adorang sorohita marsoba tu debata songoni manang dagan makobas yaka ulaon nito hatta. Amen. Songoni ma hata ni debata renungan dihita sadarion. Unang lupa kadongan like, subscribe jala bagi yotua kadongan alamar hite na dohot dohita mangurupi ulaon marbarita nauli rap dohot YKB Yayasan Komunikasi Bersama. Mauliate debata mamangaramoti Horas.